Wankin chi tz'aqonk arin jo' sa' xk'ab'a' li Centro Santiago Chamil ut li k'aleb'aal Kaqipek. Jwal ninnaw ru qana' María a'an li li instructor general ut nokowotzok rik'in sa' li k'uub'ank. Sa' ch'oolejil cho'q eere, sa' ch'oolejil cho'q reheb' li li qana' qayuwa' li li xe'xk'ul li raatin li Qawa' Dios jo' ninjultika sa' link'aleb'aal, laa'in nasaho'k inch'ool toj wankeb' wiib' oxib' chi li cheek sa' li sa' link'aleb'aal li xe'k'uluk re li raatin li Qawa' Dios. Wank xe'q'aj xe'sutq'i jun li re re wank ajwi' nanawak ru jun linwa'chin qawa' Tomás Kukxol. Mare naxnaw ru qawa' Juan José, moko ninnaw ta a'an qawa' Tomás Kukxol chankeb' re. Q'ajenaq sutq'ijenaq a'an ajwi' jun a'an xe'k'uluk re li raatin li Dios arin Alta Verapaz malaj sa' li qadiócesis re Verapaz. B'antiox eere ut b'antiox qawa' Mateo, b'antiox aawe. Toj wankat. Ab'anan ink'a' k'a' ta kiru xye li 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 qawa' Jesús jo' xqab'i lajeeb'eb', lajeeb'ex. Ab'anan b'ar xkoheb' li b'eleeb' chan. Ma ka'ajwi' jun xkole'? B'ar xkoheb' li b'eleeb'? Ma naxye li Santil Hu malaj ink'a'? B'ar xkoheb'? Xqab'i naq wank xe'kamk ut wank xe'sach xb'e. A'an li tqataw ru. Ma xe'sach xb'e malaj ink'a'? Yemaq we. Ah, xe'sachk. K'aru pe'xye li Evangelio? Yemaq chaq b'ayaq re aj b'ayaq eeru. K'aru xye li Evangelio? Ah, xpaqoq li xkrus. K'aru xye? Ah, li nakab'lak sa' xb'een samahi' K'aru naxk'ul? K'aru naxk'ul? Ah. Ut k'a' chik ru xye xb'eenwa? Nakab'lak sa' xb'een pek. Maak'a' naxk'ul k'a'ut? Kab'lanb'il chi chaab'il. Jo'kan naq junelik ninye laa'in, b'arwi' naq ninwulak chi tz'aqonk jo' a'in, li kab'lanb'il sa' xb'een pek a'an jun laj paab'anel li xaqxo chi kaw. Qawa' Mateo, k'eemanaq sa' xch'ool qawa' Mateo. B'antiox aawe jun li aatin xaye naq moko yale' ta naraj li Dios. Moko ik atz'am ta li Qawa' Dios. Cherab'i chejunilex li saaj. Li Dios moko ik atz'am ta. Ma yaal? Laa'ex li qana' neke'xk'uub'ank jar sut nekeyal xki'il li k'a'ru nekek'uub'. Ma nayalyank eeb'aan? Ha? Ma yal nayalyank chalen naq yo xtzekankil? Va, jo' nakanaw jo'k'ihal nakayal. Qana' María. Naq xqak'e wi' chik xtz'aqo'k li ratz'amil, xqayal wi' chik xka'sutil ma xtz'aqlok. Aran naqak'e chi tzekaak. Sa. Sa. Pero a'an tzekem, pero moko yalyanqaq ta wi'. Ma xe'rab'i? Ma xe'rab'i chejunilex? Jo'kan ajwi' li Qawa' Dios, jo'kan ajwi' li qapaab'aal, ink'a' yalyanq. Najultiko'k we lix li xye ajwi' li li kamenaq padre Ricardo. Wankeb' li xqakawresiheb' chan b'ar te'wulaq anajwan. Ma xe'naw ru li padre Ricardo, li kamenaq? Pero sa' inch'ool a'in yo'yo li xraw. Naraj naxye tz'eqok hoonal. Anaqwan laa'ex aj ch'ajwal. Wayekeb' li xna' xyuwa' li qapaab'aal. Arin ch'ajwal. Teyaal. Naraj naxye naq a'an kab'lenb'ileb' b'ar sa' xb'een pek. Terabi. Pero li xkoheb' b'ar kab'lanb'ileb'. K'aru xe'xk'ul naq xkoho? Xchalk b'ayaq li ch'a'ajkilal, xchalk b'ayaq li wech'oj ib', xchalk b'ayaq li k'a' re ru li nak'ulmank. Ma nak'ulmank malaj ink'a'? K'aru naxb'aanu pe li komon naq kama' nak'ul? K'aru naxk'ul? K'aru b'ar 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 nawanko'? Ma nawanko' sa' xna'aj? Ha? Nawiib'an li xch'ool. Ut chirix a'an, jal li xb'e, jal li xna'aj. Xkoho sa' jun chik li na'ajej, pero kama'an wi' chik xk'ul chaq aran. Jalan wi' chik xkoho wi'. Jo'kan wi' chik aran, xk'ul wi' chaq aran, k'a'ut b'ar xkoho? Jalan wi' chik. Wulak li hoonal k'a' chi naxtaw ru. Maab'ar chik naxye maab'ar xintaw li Dios. Moko yaal ta ink'a' nintaw xsahil inch'ool. Inkanab'aq, ma wan naxtz'eq xhoonal. Wan kintrab'aj, ma tyaq trab'aj sa' kaw. Naraj naxye moko kab'lanb'il ta sa' xb'een li pek, moko xk'oxla ta chi chaab'il naq x'ok sa' tzolol tij. Qawa' Mateo ut li wa'chin jun chik ani pe' xk'ab'a' qawa' qawa' Juan a'an xe'xk'oxla xb'eenwa xe'rab'i xrajrajixik pero toj maji' xwulak li hoonal pero wan li xch'ool ke'xk'oxla xe'rab'i wan ta naq wankeb' xtumin wan ta naq ka'ajwi' tz'aqal xkoheb' wi' pero xkohex ut maa'ani xyehok aawe xat-us laaqana' malaj xat-us laaqana'. Ink'a', b'en xkoheb'. Ani aj e xkohex wi'? Aawe. Ah, bueno. Ka'ajwi' aawe ajunes. Ah. Cho'q re chixjunil li komonil. Jo' naxye li qataqlankil, ink'a' ka'ajwi' cho'q we, cho'q re li qakomonil. Ut ma kama'in a komonil naq xatwank? Ut cherab'i laa'ex, wan tana kajlajex ka'k'aal chihab', wan tana tojo' junmay chihab', b'antiox xeb'antioxi naq toj yo'yookeb' li xe'k'amok chaq riyajil li raatin li Qawa' Dios arin sa' lee komonil chajwal. Sahil ch'oolejil cho'q eere, laa'in ajwi' ninb'antioxi, laa'in nintijoni sa' lintij naq wankeb' li xe'el winq k'ojk'ookeb' xch'ool sa' li xpaab'aal. Jo'kanaqex laa'ex, jo'kanaqo laa'o. Ink'a' li Qawa' Jesús jo' xjultika li Qawa' Consejo Parroquial li Qawa' Arnoldo. Kiril laj Pedro naq kaw rib', pues jo'kan naq xye re, Sa' b'een tink'ojob' li iglesia. Sa' b'een tink'ojob'. Aawe tink'e li laaw. Maani chi junaq. Pues jo'kanaqo laa'o. Jo'kanaqex laa'ex aj wajb'anel, aj b'ichanel. Patz' raj eere aj wajb'anel, ma neketaw yaqach'a'aj malaj tik sahilal wankex. Yeeb'aq ke. Ha? Ah, naru nekex'el b'i. Naru nekexxik. B'ichanel, ma neketaw li ch'a'aj? Ah, tos ayuqex b'i. Ayuqex chik sa' jalan na'ajej, ma ink'a' teetaw ach'a'aj aran. Laa'ex ministro, laa'ex tzolol kaxaar, xutaanal cheru naq teeyal arin, teeyal ale'. Ma eb'atz'uy li Dios? Jo' laayuwa' naq nakatch'iila sa' laawochoch. Wankeb' yuwa'b'ej ma neke'xch'iilan sa' leerochoch? Ma neke'xch'iilan kika'? Ut leeralal mak xik neke'xb'aanu? Elelik. Wi neke'eelelik junaq li aj, k'aru xk'ab'a' neke'xye re? Ah? Aj q'em. Ah, antox re. Aj q'em, k'a naraj taqlaak, naraj trabajik. Pero jun laj k'anjel, jo' xye tz'aqal li li xb'een naq tento xk'anjelankil raatin li Dios. Yab'an xik naril rib' li ch'iich'. Neke'po'k kama' ajwi' laa'ex. Naraj naxye naq laa'o kab'lanb'ilo sa' xb'een li pek. Us ta nachal li k'a'aq re ru, nachal li ch'a'ajkilal, nachal li kamsiik, jo' li xe'xk'ul ninjultika b'ayaq eere laj Santa Lucia. Laj se'saqik'ib', ma xe'elelik chiru li kamk? Ha? Xe'xk'e rib'? Ani xixtaqe? A' li Jesus? Ma x'elelik li Jesus? Pues jo'kan laa'o, jo'kan laa'ex, li toj saaj leeyu'am, yalomaq eeq'e jo' qawa' Mateo, qawa' Juan, yookeb' xyalal xq'e. Jo'q'e pe tex'elq naq xeye? Ab'an ink'a' nakanaw ta. Ani t-isinq eere? Ha? Li Romanos naxch'olob' maa'ani na'isink eere sa' leeraab'al, ma chan? Chi moko li kamk, chi moko li neb'a'il, chi moko li t'usam, chi moko li we'ej, chi moko ch'a'ajkilal. Maa'ani. Wan nayehok re, yachinrisi aj tzolol kaxa. Jo'kan? Xinrisi a ministro, a'an tz'aqal mas nim xwankil taawab'i xinrisi. Xine'risi aj b'ichanel xb'aan naq jun chik li b'akeet xsach ink'a' ninnaw b'ar xkoho, a'an xin'elk wi'. Ma li b'akeet x'isin re malaj ani x'isin re? A' li xch'ool. Tus jo'kan naq jo' xye ajwi' li qawa' Arnoldo, laa'in sa sinch'ool xinye ay, pero mas ninye jo' re li ch'iich'. Tus jo'kan naq xeye li esil re naq chalq li qawa'chin a'in, pues wayikin chi sa sinch'ool. Ab'anan ink'a' xinchalk yal yal k'a' ta raj ru tinb'aanu. Xinchalk chi xk'eeb'al xkawil qach'ool sa' li qapaab'aal. Laa'ex ink'a' tinye eere kawaq eech'ool, ak kaw chik eech'ool, yookex chi xnumsinkil, wank ta li ch'a'aj, wank ta li ra xeril, a'an moko twil ta laa'in. Laa'ex chik li saaj, b'ichanel, wajb'anel. Wi k'aru xetaw, yehomaq sa' usilal, k'uumaq ru chan li raatin li Yos ajwi'. A'an naxk'e xkawu qach'ool. Jo' xye chik li ani naraj intaaqenkil, k'aru xye? Mixra rib'. Chab'aq li xkrus rajlal li kutan. K'aru taak'e cho'q reeqaj laayu'am? Yemaq we, k'aru taak'e cho'q reeqaj? K'aru traaj li winq chan taareechani chixjunil li ruuchich'och'? Ah, ma naraj naxye naq ink'a' us li b'ihomal? K'aru nekeye? Ma ink'a' us li b'ihomal? Ha? Ah, ah, maak'a' reek', ah, qamaatan, pero moko a'an ta t-isinq qe sa' li qaraab'al rik'in li Qawa' Dios. Wi wank k'aru eere, wi wank eekar, wi wank k'aru eere wakax, eech'och', ink'a' nekexhilank chi rilb'al, pues jo'kan ajwi' rik'in li Qawa' Dios. Naab'al li k'anjelob'aal rik'in li Qawa' Dios. Qayal qaq'e. Jorb'ex pe li ministro, taqsiq leeruq' li ministro. Ah. Wiib'ex tzolol kaxaar, taqsiq eeruq' tzolol kaxaar. Ah. Kaahib'eb'. Laj tzolol kub'iha' li neke'k'ehok kawresink re li kub'iha'. Jun ajwi', toq'ob' reheb' a'an. Ha, wiib'ex ajwi'. Jun li yaj xe'xtijoq chirix. Eb' li neke'kawresink re li kawresinel ch'ool, Santil Musiq'ej taqsiq lee ruq'. Ma wankex maajunex? A'an li qach'a'ajkilal. A'an li qach'a'ajkilal. B'ar wanqo chaq, ab'an b'ar tqataw xkawil qach'ool? A' laj b'ichanel ink'a' tinpatz'eb' porque waayekeb'. Jo'kan ajwi' laj wajb'anel b'ichanel waayekeb'. Eb' li qana'! Ah, naab'aleb' li qana'. Eb' laj tzolol kok'al! Taqsi qeeruq' tzolol kok'al! Jun, wiib', wiib' ajwi', oxib', kaahib', oob', waqib'eb'. B'antiox eere! Kawaq eech'ool, us ta toj saajex! K'a' tik ru kach'in wale'? Mak tink'e tik inkach'in xtzol. Kami xna'leb'. Ani teek'ehaq xkawil xch'ool? Li Qaawa' ut laa'ex teek'e xkawil xch'ool re naq kab'lanb'ilaqeb' ajwi' jo' xye li Jesus. Chiqajunilo nokooxye naq kab'lanb'ilaqo sa' xb'een li pek. Porque naq xo'ok chi k'anjelak, xqak'oxla chaq rix Tinruuq, pues tinruuq, ani ta chik aj e tink'anjelaq. Malaj us li k'anjelak chiru aj tza. K'aru neke'xye yeemaq? Pues ka'ajwi' chirix li Qawa' Jesus took'anjelaq, seeb'aq li qoq quq' jo' ninye laa'in. Ma wankex arin li ministro yookex xkawresinkil eerib'? Ah, b'antiox aawe. Jun ajwi'. Ah, b'antiox aawe. Pues a'an naq xak'oxla. Ma xak'oxla malaj ink'a'? Malaj yal xate'xpoesi li kornador. Ah, k'oxla. Tento tqak'oxla. Laa'in naq xine'xk'e chi ministril, wan 22 años. Wixka'k'aal chihab'. Toj xink'oxla. Xink'oxla ma tinruuq, xok'oxlak wi' chik linsumaatin, ma wank li hoonal, ma tooruuq xk'eeb'al li hoonal re li Qawa' Yos. Ink'a' chik tqaye, Mas tz'aqok hoonal at tzolol tijil. Mas kursiiy naraj. Pe'yaal? Re naq ink'a' taak'ul jo' li xkab'lak sa' xb'een li samahi', xchal li ch'a'ajkilal, rum toj chi ch'och'. Ink'a' jo'kaqo chiqajunilo. Pues jo'kan naq a'an a'in li li xkawub' qach'ool naxk'e li Qawa' Jesus, kawaq qach'ool xb'aan naq xqasume xtaaqenkil jun chaab'il winq, diosil winq. Ink'a' xxutaanak, ink'a' xq'alab' li ru chiru li ch'a'ajkilal, chiru li rahilal. Xerab'i? Jo'kan laj k'anjel chiru li Qawa' Dios, tento xk'anjelankil ru li Qawa' Dios, li Qawa' Jesus. A'an naq xtikib' lix k'anjel, toj tixto' toj b'ar? Sa' lix kamik chiru li krus. Us jo'kan laa'o. Ta wan li ch'a'ajkilal, wan li xik' ile'k, wan li k'a'aq re ru, pues kawaq qach'ool. Ink'a' tooxutaanaq ak xqayal li k'ulunk sa' li artal, chirix a'an b'ar chik sachnaq qana'leb', qawa' Mateo. Ma jo'kan? Jo'kan laa'ex chejunilex. Xb'aan naq li xtikib'ank chaq re li Qawa' Jesus ink'a' xb'alab' li ru rik'in li ch'a'ajkilal, ink'a' x'elelik, ru raj x'elelik wi ink'a' xerab'i pues naxye sa' li sa' li San Lucas ajwi'. Ma ch'a'aj ta raj naq xchalk k'iila o'q'ob' chi ánjel xkolb'al. Aye? Eh? Xru raj. Pero jo'kan li xtaqlankil, jo'kan li xmisión. Laa'o wank jun li qataqlankil re naq tqayal qaq'e xk'utb'al li xb'ehil li yaal chiruheb' li alal k'ajolb'ej, chiruheb' li qiiqamam. Pe'yaal? Jo' chanchan nasaqenk wahi'i, lachlaaq junelik. Ink'a' yal ka'ajwi' xak'am chaq jun li saqenk sa' li qaparroquia, wi b'ar xechup sa' b'e? Ma us? Buen, b'antiox eere laa'ex li saaj ma wankex arin malaj ka'ajwi' xeb'aanu chaq a'an, pues ink'a' xetaw ru li xeb'aanu. Malaj xe'xtaw ru. Mare ka'ajwi' xe'xk'am chaq a'an ut we' chik war te'kaw. Ma xe'xtaw ru a'an? Xye li qakomon naq reetalil naq xk'ulun li chaab'il esilal arin Chajwaal. Reetalil naq xe'xk'am chaq jun li saqenk lochlaaq junelik. Meechup, meechup laa'ex li saaj, us ta wank nachupuk re, pero laa'ex lochlaaq eeb'aan. Jo' wankeb' li toj k'uula'aleb' waran, wank toj iiq'ookeb', wank neke'ch'ina tak'asink chi ch'ina b'eek chiru li tz'ak. Pues, tento naq teek'ut li saqenk. Toq'ob'aqeb' ru eeb'aan wi laa'ex jo' na'b'ej yuwa'b'ej nachal naxik leeb'e chiruheb' sa' leepaab'aal. Jun na'b'ej yuwa'b'ej tiik li xb'e. Re naq li alal k'ajolb'ej taaqi li saqenk. Laa'o laj paab'anel wank jun li saqenk qochb'een. Ne. Jo'kan. Yoko xk'utb'al xb'e li yo chi b'eek sa' q'oqyink, yaal. Pero b'ar xqachup sa' b'e, k'aru xk'ul li qakomon? Eh? Ani aj maak? B'ar qatoj rix? Sa' li xb'alb'a. Laa'ex chejunilex jun li saqenk yookex xk'amb'al. Laa'ex chexk'amok chaq re li wiisumalex malaj wankeb' li komon xe'q'axesutqi, b'antiox eere, lochlaq. Ink'a' taqachup. Jun laj paab'anel tento xk'anjelankil ru li raatin li Qawa' Dios, yu'ami. Xaqxoq chi kaw. Jo' naq li kab'l a'in kab'lanb'il. Pero kikab'lanb'il li kab'l a'in chi chaab'il ut li wank chi sa' najuk'uk'nak, ma us a'an? Xaqlinqex b'ayaq, mare xchaleek wara, xaqlinqex b'ayaq. Xaqlinqex b'ayaq. Meeten li che' chinkin eere. Anaqwan wahi' li ochoch kab'lanb'il ajwi', xakab'la? Malaj yal yo'sak anaqwan? Ha? Buen, kab'lanb'il chi chaab'il, pero li wank chi sa' yal nayuutzan sa' xpaab'aal. Ma us? Ha? Buen. Entonces, jo'kanaqo sa' li qapaab'aal. Us ta wank naqayehok qe naq a ink'a' usilanqex, mext'ane'k chi xaqxook, ak'a' ta kiru li sa'. Jo' li kab'l a'in, kab'lanb'il. Pues jo'kan laa'o, kab'lanb'ilaqo rik'in li Qawa' Jesus. Wi wank li ch'a'ajkilal, chalqo chi tijok sa' li artal, qapatz'aq xkawil qach'ool rik'in li Qawa' Jesus. Jo'kan b'i' qana' Qaawa' was wiitz'in, a'an a'in li wiib' oxib' li xwaj xkotzb'al li raatin li Qawa' Jesus, ink'a' xiikil li na'leb' tink'e eere porque ch'olch'o ajwi' xye li Santil Hu ut wank ajwi' eena'leb'. Wiib' oxib' li xinye laa'in, ka'ajwi' naq kawaq qach'ool sa' li qapaab'aal. B'antiox eere, wi junaq chik li kutan tooruuq chi k'ulunk, wi ink'a' pues Qawa' Dios choxb'eeninq eere sa' li sa' li komonil, wulaj li santil miix, wulaj li tz'aqonk rik'in lix junxaqalil li Qawa' Jesus. B'antiox eere, Qawa' Dios chikanaaq eerik'in.